Hi, my name is Mark Ward and I'm delighted to welcome you to the Red Line Book Festival 2020. The festival is brought to you by South Dublin Libraries and Arts. Poetry is a big part of the festival and we are delighted to welcome two accomplished Irish language poets to the programme this evening. Caitríona Ní Chléirchín's latest book, The Talk of the Town, is out now from Gallery Press, and Ciara Ní É is a well-known spoken word poet and broadcaster. Agus anish, Rafáilte Rómh, Ciara Ní É agus Caitríona Ní Chléirchín. Díomh agus fáilte chuig an Red Line Book Festival fiche. Is mis Ciara Ní É agus nocht ba mé caint le fila a bhfuil meas mór a gom orthaí Caitríona Ní Chléirchín. Léimmuid burt filiocht agus pléimmuid saoil an scríb nóir a Ghaeilge, ceist an astrúcháin, cuasaí filiochta agus cibéir deile a hagan aníos. Conas tá cuasaí a Caitríona? Go mai, gachrod go mai gur maigus. Agus ag sú leis an léamh agus tú féin. Gur mí maigad. Conas tá an saoil a caithh leat na léinnta seo? Well, tá mé anna gnóthach ag gulbhú na léachtaí inis agus an termú tosaíach tá sé jazz léamh mar seo dhéanamh mar athrú. Cinnte. An bhfuil mór an léomhanna déanta go ar lína ó thosaigh na pandéime? Tá cúpla cean gent agam tá mé garí níos fearach brahan sé, i mhuineáin orintanta bhí an lehan bhanda go hanis agus inis gúil mé aisimála clia ceam gúil mar réomhraigh dul a dathíar lehan bhanda seo go maiid. Well, dar nóí tháinig leabhar leat amach mléana The Talk of the Town le astrúcháin le Peter Fallon agus chunig mé go raibh léirmheas anna bhaith ar an leabhar déanta Ciara Ní Riordan san Irish Times ar Rné, Martin Cogordicus. Gur míle maigad freath mé go ró an léamhar rinne sí anna bhaú agus tuiscinach agus ardú manaman an bhí an domsa agus bhí sé jazz eáil ní Róma agsú leis agus bhí an seo an clúdach an seo, so bhí sé jazz go an clúdach leir bheas freisin. So bhíonn sé jazz aiseolalas maiáil ach Maidir linnean na halaíontóirí na Philly bíon muid cinnad crua orín haon na stóca agus ní bhíon muid réamhsásta an ar séir haon go pointse. So. Keep to bram sin. So is doch an curchuige a bheits go nniu ná léhí tos ar dús agus is féidlinn do chuid se a phlé an sin daine mis léh beag agus denimiid sin a phlé agus dermid sláán leis na históí an sin. So chuir mé tú a láthair I gceart. So is fila criticóir agus léachtóir le Gaeilge ag látrapóir drom conrach I Caitríona Ní Chléirchín. Is as chundé huioineachán ó chúcastí, ruig a céad chnúsach filiocht be cruithlinner an chéad dúis san oireachtas I gomórtas na scríbhneoir óra gabhalas de agus tá go leor eile buinte amachtaí ó hin ile. So Caitríona, is beid lása is ócha do chuid filiochta anis a chur láthair. Bhís go mór leis. Gur míle maigad. Míle buchas sa Ciara as an chora láthair sin agus míle buchas as ghlacha páirt an seo lumsa agus as an chora ghlacha páirt san éile leor ionach seo an Red Line. So hanig an leor seo amach mléana agus tá astrúcháin le Peter Fallon agus tá mé anna bhuaocht an Gallery Press as chorach ló domsa agus an teideal atá an leor na The Talk of the Town agus is astrúcháin sin an teideal an dá cogarnach, so tá sé sais granmhar mar cogarnach sin rud an ísle agus The Talk of the Town sin rud an difriúil, so léironn sé sin is soca an difriúil ar an dá hanga agus is sais cogarnach sais faragach atá ag heis leis an dá seo. So beidir go dasóid mé leis an cean sin cogarnach. Uair the tuirsiam de bheithm ó bhean, den tóir nó den neamhar de dhéantar orm, tuirsiam den caragéal, de rudaí de hir a glúdú, iriam tuirseach de scahain, de thuaile, de hracaigh an si, den siarlarach sa dorcadas, tuirsiam de cléomhánaíon, de na rún, de nenach, tuirseach de ma ai, de ma chuid grúige, de ma ingene, de ma chim is de ma gách raman hen. So tá sais síl na mana gist agus beidir an brú a bhíon sa áirín. Sais corrigéal go bhfuil ahanrod ionach agus an smidge chur áirín na scuma cadétá ag dolaráis sa síl agus mar sin de
ach bíon tíobh dearfach an freisin go maiid. So an taisteán an seo le Peter Fallon agus tá sé spéisiúil nuair a dhéanann fear aisteachán fear ile aisteachán de héir go maiid mar fáin tú sais is tócha perspectíocht eile agus tá spéis agam me gursaí inscne agus mar sin de agus creidem gohfuil an dáhíomh den inscne is sice an duine bíoch fear nó ban atá I gceist. The talk of the time. From time to time, I just get tired of being a woman. The cuts to the chase I've to put up with, and then inattention. I tire of constant pretending, charades, and the concealment of things. I grow tired of mirrors and endless looking on, stares and searches when the light's gone. I tire of claptraps and mist nets, of biding my time and of secrets. I'm tired of how my face feels, my fingertips, my hair, my waist, my very hips. So sometimes there's a great joy in being a woman, but you know, really your gender does influence how you're perceived, and as you go through the day, it has an effect on every single thing in that day, whether you realise it or not. So, you know, tátábhacht is tócha le cursaí inscne agus fléime le Ciara Hannah fléime látsí, you know, an terma seo ban scríbhneoir agus an céimeán airde atá I gceist nó, you know, an chunspóid a bhaineann leis an ochel ban really bhealach. So beidir go léi me beidir don grá anis agus cúpla don a bhaineann le ceantar héna gon de bhuiineáin agus beidir can marhealar an teorin mátá am hiige sin. So tá méid a gola léamh don nach léim rómhainnic agus sin téim agus is tócha go mhuineann sé leis an caileann agus an grá téim. Clinneam thuaigh léach orm go fáil, I gléach má anim go híseal séamh, go ceanúil sciathainn na gíthe is mé géanúid. Bhualann atalmhá mé téim imní, téim ceantochta is téim dó láis. Hiúil mé amachart is coscar sé an crí anam. Jimmy me ort, bagul mo chrí, na tar im hunger, na lag lávarum, na lorlam, na gléarum, na harparum. So sais Jerry Cadra Fistoka, swell. I can still hear you calling me, calling my name from near beyond reach, quietly calling and me far away on the wings of the wind. A fit overwhelms me. One wave of worry, another of shame, the next of sorrow. I walked out on you, it cut me to the marrow. I moved away, it cut me to the core. Don't come within a mile of me, nor lay a hand near me. Don't say a single word to me. Don't cry out. Don't even throw an eye my way. Cearcalóir, so beidir go joki mé ag don to grá gan tamlí nach just marialar me cheantar dúchas agus is as chun de bhuiineáin mé agus is chalín túche mé bhog an seo go bhaile clia 25 bliain ó hen nó 24 bliain ó hen, so bhí cuasaí anna difriúil an tam sin ní ró na mobile phones an, ní ró mór an caint ar an idirlín na aon rud, so nar bhí tú le go bháile bhíart go ar an phone box ach is as ceantar túche mé agus cúlra túche agus cúlra fermioireachta agus tá mé go le léamh don an a gcurid inis margheallar spialadóireacht an teideal atá éireach is sais tradiisiúna bhí annach tá sé sin imethe inis ach really is tócha go mhuineann an don leis na cibhnaí agus chunamar na gibhnaí nó the fragments of memory agus an dói go gaiimiid an a cuid den na cibhnaí atá gin ach go bhaineann cibhnaí áirithe linn. Spialadóireacht. Curtaí faoimhar ar spial, a cloch lífa trá, a lagtaí faoi ceilt faoin drisar ar agla go ndéana leanamh chunamar de. Inniu, níl spial na cloch faoimhar na drisar an a hiile, ní login a chunamar na gibhnaí. So we're kind of, I suppose, after a lot of life's experiences, we are left with the fragments of memory.
mowing with scythe. There was a time you'd hone a scythe with a sharpening stone that would be kept stashed under the dresser for fear it'd be smashed by one of the children. Now there's neither stone nor scythe, and as for the dresser, whereabouts unknown, nothing but these smithereens in our memories. So Raham go raibh an tálam gur tógadh mé gan do bhíoine agus faoin tú agus mar sin de mar bhí an tíorgrach fíor-álín agus tá béal just sa hatníí go mórlam agus sílam go bhfuil méid scríb filiachta Marialar na log anamnacha, Marialar ceol na log anamnacha agus gur bé sin tús na filiachta domsa mar just bhain dríocht domsa leis an céal agus an míú bhí tíobh hir den na log anamnacha. Tá mé go le léamh inis don Bunahair an bhrídeach sí nó the Fairy Bride agus Bunahair log anam fíor-álín gan do bhíoineán sin clúan na hórna or the Barley Meadow. Agus tá sé spéisiúil an dóid an astrian Peter an Don seo mar tugann sé barley aftergrass so sais tugann sé an míú seachas is tócha seachas an ceol bhain leis an log anam héan ach tugann sé trasna sa don an ceol cumáid clúan na hórna. I gluúin na hórna dú sin na smiolaí san neathló agus na haní gaile írion an bhrídeach sí. Siúcbán talamh mar thróil bhí na siad orthaí. Fillin an bunan bhí a thuair a clúin. Tionnachan ceol na ngeolcach tíomh an trochan. Írion sí leis na fuisiúga le brachan le. Téann sí faoi ceilt na farnóga. Etlíonn sí thar a bhaine bheol an macarí híos fuí. Fillin sí san neascar an bhrídeach sí le fuine na gréine. I suppose one of the reasons why I write in Irish is because I love the vowels. It's my lam na goti. Tá sí níos fearna na goti as berla. So, tá legan berla jazz an seo le Peter. Barley aftergrass. They're stirring in the barley aftergrass, the thrushes, in the climbing plants, in glistening marshes, and up she gets, the fairy bride, like the sheer satin and silk she wears, white frost upon the ground again. With its return to long grasses, reed music plays beside the bittern by the stream side, and up she gets from the scrape of day, who will furtively make her way under the covers of the alders, over the brushwood, the fairy bride, and plains below, every day at eventide. Now the story ar an scéaltaobh here than Dara Crusoe a bhí agam ná an bhrídeach sí is the story of a fairy bride, but it's also the story of a kind of a cyclic bride or a failed marriage or a failed relationship. So many times folklore can teach us a lot about modern psychology as well, or just the psychology of relationships, and the fact that the fairy bride was married to the local Taoiseach and that he was unfaithful and that she went back into the lake that she'd come out with her children. So in a way that's kind of relevant to us all as well in terms of difficulties with intimate relationships and commitment, etc. So just I go leráis Marialar an grá agus mar sin de agus an dáhéamh den grá stócha bhfuil sé tábhachtach domsa kind of a bheith onrica a chud scríb nóireachta Marialar ar ma hathí ar a bheith ma bhean agus ma hathí ar an chulin féin agus an dúil agus an bhíon agus is tócha gur sais misteir atá I gceist le culin na man go puintse go bhéad thosin ará ó héamh an taithí an bheanach mar an muois is saoltá go leor miotais Marialar cuasaí gnéis agus mar sin deach domsa sé an rud is tábhachtí na an taithí an bheanach sa bhíoch dúil ó héamh ma culin agus mar sin de. Agus tá mé caint Marialar féin agus fléisiúr sa dán seo. Ceallaigh ba bhachim críthú hanig tú amach ag blathú trí ma chiacha is ba ceallaigh bhile siad na póga. Ceallaigh fóga do ma ceallaige fric tú mé le bríthre mína. Deitsil mo crí is lúb mé fuat in bhlá do gom in mo glas. Doscail tú mé in mo gáras meala is dól tú uam gacaíon bhil seacht. Anis tá ma chulin braca le ceallaige goram jarige. Búil sé le seod ceallaige curcra, clúdathe le buil fuha, buil seirca ó bhar go sáil.
So kin mascand and Gaelic and Verla a Lord Shogam and Newark. I suppose what's behind this poem is vulnerability. And when we open ourselves up to desire and love, we become vulnerable physically, emotionally, mentally, linguistically also, I suppose. And that vulnerability is also a gesh, ton yokalok shin a gesh, that vulnerability is also in question when one opens oneself up as a poet to be translated into another language and then to be possibly assessed in that language, as a poet. But an tashricon is shot tameinta sosalesh, agus an doiger fire a dastria vi localach sa vresha gest ag vi muinin agam as Peter agus ton tashkan anatishkanach braham agus masu le ganam kirna keg wal majigolas jack a deargrach sais localach and sha colin the man. Sting, you were a bee in my heart. You loomed through my breasts in full flower. Your kisses like sweetened stings. Your sting kisses deceived me completely. Your soft talk won me over. Up flew my heart as you snared all of me. Bloom and stem. You prized open my honey portal and sucked all of my sweetness from me. Now my body's left spattered with purple stings, battered and bruised with bobbly stings covered with love bites and hate marks from head to heel. So on grogs and grind, I suppose a lot of human relationships, there are those two sides, love and hate and grogs and grind. Farrier ger. So is stoka níl me cinch govéad am atá fog agam ach go white an beidir don an chorn a levanis agus Níor swinine me fui, ag an am nar bhí meid fás an níos frach me right tá na normal ar fad dul trasna na chorn agus na saidri agus na bratach agus na ceisna agus é sin ar fadach. Ní ro uinach cuairte hort ar ma cheanna bháthar mar be thuisceart í mháthar agus muid in argóní ar an taobhile den chorn is scaribh na ggéireach. Grílar na triplógy ag fi hí dullar cuirt chun a maithir eáil, so is minic an nehaimid hart an chorn sin nach in na clichia. Agus it was part of the death triangle and there were many people who were actually killed at that border point. Ag buinin an don seo le tust stóg agus leis an Oregon agus Buinin se le chuirsa cadrah taobhhéir de sin comái. Trasnú na teoran tos. Go bé rud a deir tú na habar aga, chuní de cluigan híos is do bhéal faoi glas. Bhí an yeah insint ar scéal agus yeah ag an déag ar óran, ach an seo háart ar an teoran, tar malí héan agén is scéalta gan insint, có tusta ó merta. Tarlíonn sé in ahan cadrah foréignach. Agus tá méonnta sásta leis an aistrachan an seo le Peter mar. Gur as chun déana na mí agus cílíonn sé sin go dtigann sé an cúlra túiad tá tuiscint ag freisin ar an teoran agus an tuisceart freisin. So border crossing, sealed lips, ne'er a word. Whatever you say, say. Keep the head down and the mouth shut. There are differing ways of telling a tale and a dozen at least of saying a song. But here, hard by the border, we have our own manner of carrying on. Stories untold, born to the grave. It's omerta, that code of silence that pervades. When violence permeates any and every intimate pairing, that's what goes on. That's just the way. Is stoke the lay me tree no caragon ella, Natasha shin carcalor couplacan Gurridge. Would just like to read maybe some harvest poems being this autumn time of year and for us to kind of get that feeling of some of the place names as well. 4. Cree of Leah, Imas na mehna Gyala, Orca mamaka, Gort Orga, Gyalach niginloch. Le clap hollis Kirkagurum an Valach roins spare Rian na Gallibáine. Harvest, Creevely, grey branch or bough.
From a grove of white birches I plenish my sight with a field of bright gold. Harvest moon in an orangey twilight before us, and skyborn, the moon in its bright cycle. So I think now that we might possibly be going into another lockdown, I mean, nature in a way is what will save us, and our experience of the beauty and the comfort and the solace of nature too, fresh air, etc., and all the beauty around us in the autumn. So beidir gá gan eile agus foggy mé an sinné. Léhi mé an don capel bond an mháthair ríis a kaint mar gheallar an grá agus an chaúint freisin agus léiríonn an don seo an chuacht is soca bhtha catáim gilga rudí was leis an cua agus an brán a chur inúil ar bhealach. Capelbán do mo mháthair. Tá capelbán fuad a crí, capelbán na síreachta, capelbán na tuamnis, capelbán na séva. Na bíhhairtín scefla bar grem ar a bhing, capelbán cín fuad, capel canan fuad. Cunní grem ar sú dul haar táirseach, Rahí tú gul haar táirseach, sin an méid a crí, spéad a capelbán fuad, nar héan tú go dtí tír na mala, nach bhfuil gulin sí go fóil. The old grey mare, agus tá sé spéisiúil go Nastrian Peter an capelbán go dtí the old grey mare. You are riding the old grey, my dearest, the old grey of all time, the old grey that's well broken, the old grey of such quiet temperament. Fear or fret not a whit, grab a hold of her mane, and you astride the old grey mare on the back of the old grey. With the blaze on her forehead, hold on tight as you cross the threshold for to cross the threshold you're fated. That's the all of it, my dearest, and the old grey will transport you well when you go to those Elysian fields where a tear is yet to fall. So we're really, I suppose, at the moment, we're very aware of thresholds and different levels of restrictions, etc., and also people are dying. So I suppose that is kind of a poem of loss and thresholds as well. And of course, translation is ultimately the crossing of the thresholds between language. So Creedno email leis an don seo Ciara na Gumpánach, which means the parting of the ways or the parting of companions. And also, at the moment, there's a lot of decisions that we're having to make very quickly about where will we locate ourselves, even during some of these lockdown periods, etc. So if we go back to 1607 and the flight to the Earls Tehu na Nearly, bhí ar na Hirlí, bhí orthu cinenne dhéanamh, agus an cúntais hírón sin Caitríona Ní É, bhí si posta le é mór O'Neill an Taoiseach an sin agus chur session an tíre go leisceil a chur session íocalarthaí dul ar bhád chun Cara Áilún Spáineach bhí orthaí amach ágal ina dé. Agus take muid ar fad scara faoi láthair stóca tar éis na réimsí an glasála a bhí an. Okay. So Ciara na Gumpánach, Lorn Caitríona Cúntaí Siarón, ar ruach na fiabhla túr a hanig thugam damhrah, gléim thugah a dhearra jimpí an timach seo ní tarmhach, mar scaptar deatach is eolaí a scafar Virginia, mar céir a láthair na Tinne is eolaí a láfar. Insin te cíú githe ar a bhfuilean an duin sa leor I gnéochtú, é sin ó a dúr London, Má bhac óg, má bhornín can, má leanamh héin, má leachsa, ganig a chuig de bhlianta farm, is scachaíon sná le réibú. Fanna bheoram a céad láiríomh irid an taras go raibh muilean, a churam a iarla orm go le raig, is ar mac ágal fí láv an ghill. So this is part of the Ulster experience as well, the flight of the Earls, which was a great tragedy in the history of Ulster for the locals. The parting of the ways, as spoken by Catherine O'Neill Ní McGuinness, Countess of Tyrone, on the Foyles riverbank, a foreboding came on me, and I fitfully sleeping. Men, I pray and plead with you, what's the good in this going?
Just as smoke can be scattered, so we'll be dispersed like wax by the hearthside. We'll come into our worst. Keen wind will report what's in store as it rages in London's tower or through the Raven's pages. My youngest son, my darling Con, child and hero heaven sent, with me a mere span of 5 years, now each and every tie's to be rent. To abandon this trip to Rathmullen was, from the start, my most ardent wish, but he, my own Earl, forced me to proceed and abandon our son to the grip of English. So sinné agus tá mé intasasta a bheith páirteach san éile seo agus an léamhí anamh agus gur míle mai go bheith éisteach lom go bhaine sin. Gur míle maith go Caitríona. Sin Thug tú turas iontacht dúin an sin timpeall ar de chuid filiochta agus na téimi éagsúla víns aflé agat. Dar nóí braham bhfuil go dtigann tú hain go bhfuil anna chuid leocalacht le fáil de chuid filiochta agus ceapan go sé ráte a go fiú an rud atá ann san iliocht ná fertil a chur ar bhuthúcáin agus taithní agus chu hain a chur ar taspáint. An raibh sé sin a gcónaí éasca dit. Ceart go leisce Tá mé smaoineh nuair a dearm gur mé héanatá taiispáin is tóca gur cinnal persón an filiochta freisin mar bíon saoil an taulaíocht a gceist comáach nó cuid den siché nó den cois. Is tóca nachró sé i gcónaí éasca mar is tóca go puinte go gaithú bheith ábhring cróga leis na mothúcáin na nochta ní bháin don na filiocht dúin ar fad má nochtan muid ar gcuid mothúcáin tá muid 6 leocalaach ach tá spéise agam sa dóid a gcuirt ar na mothúcáin inúil trí bhean na teanga agus uaireanta agus bhí mé géisteach le híine réir ag léamh as a chuid filiochta uaireanta teagan na mothúcáin trasna níos mó sna dáanta ar an grá do náit dúchais agus tá na mothúcáin le clistáils na logan am nach agus nuair atá filleigh chuir síos beidir ar crán nó ar capal nó rud éigean bhfuil na mothúcáin sais le fáil go neamhíoreach ar bhealach bhfuil is agad so tagan na mothúcáin tras na fiú nuair atá muid a chuir síos ar rud álíonn taobh muoit dúin haon agus so ní raibh sé gcónaí éasca. Rud beidir gohfuil cean go pásanta agat leis. Agus tóca gur sin bhí a gceasta go mbíonn tú cinál go bhfuir a do chuid buíochta braham go léironn tú anna chuid faoi do chuid bhuthúcáin hain agus na rudí a hála chuid ar chlí ach beidir go bhfuil sé sin nachhfuil sé có oscailte sin is an raham go bhfuil sé ón bhiliocht hain. No, níl deis go raibh is gur cairí sé lomsa na dáanta seo scríomh agus de bhéin gáil thart mín hanig na línte thugam hosí meid smaoineh margheall ar capal, hosí meid smaoineh ar an labba ospidéal bán agus hosí meid smaoineh ar capal bán agus hanig an lína thugam tá capal bán fuad agus hosí meid smaoineh right go bhétaine sin a orbert agus gur thula mé an na sin a ranna firsta so an dóid in Ibrian is tóg ar ninchna mar ilí na go míon táid gafa le focail, táid gafa le focail agus bíon na focail agus na héamhána agus bíon macálaí go i me cligan an tamar fad le nuair a dúirt mé an dá sin a bhacham críú bhí me abalta na mothúcáin sin ar fad bhain ach bhí me abalta freisin saoú go róbach fíormhach i gáil isteach anam agus go raibh sé crothú anna chuid deacrachtaí an bheanach agus mar sin de. So an rud í an éiliocht ná tugann sé gotit agus tugann sé bailachtit le féidir rudaí nach féidir rá a chorinúil ar bhealach agus ach tíomhhir de gach rud tá an grád an teanga stóg agus donna focail agus an dóid bhfuil tú gafa le focail le rihimí le ceol leis an dóid bhfuil daoine a rá rudí leat mar hampla agus airí mána gafa le sin agus téan focail háart agus háart am cligan agus bíon me smaoineh faoin tón agus cén dóir ar uirt den éig an rud éigen nó nar ag an crán nó
rud éige nó ag an blach réna bíon tá sé anna Jack Ravino ach ceapan go raibh an ceart ag Sean Reardon nar hosí sé caint Mariella an capel agus an bron isúla an capel agus mar sin deach is sais grá atá taobhhír de gachrod mar grád an rud atá háart agus bailí le rudí a choirnú agus orintanta níl muid cinse ar chorbé cadíad na maithán atá agin agus caríonn sé leat rudí choirnú nar a bhóldait fiú go róthaigh tú ach ag dear an lei is cuma mas mission ó den eile scríb na dáanta bíon na maithán seo agin ar fad ach bíon Jackreachtaí agin iad a choirnú trí bheanna teanga mar tá barna idir focail agus maithil ach sin an áit domsa go mratham go darlíonn an iliocht sa bharna sin agus dar nóid tá barna idir an dá hanga agus rathmé uaireanta go raibh an ghéalaige ábalta níos mó den fashion, den cua, den bhrón a choirnú domsa margheallar na gotaí. Agus Tá meag leisceir riamh ábhar ar le a phlé mar hapla an dána bhí got ar chulinn na man an sin agus bheith tuirseach do a chulinn hain. An meag leisceir téimi mar sin a phlé riamh nó ein téime eile. Leisce is tóga well druggle an cartan sin. Am léin téimi atá pléidir got nach raibh wet iad a phlé a gur bhreaú go raibhirt iad a phlé. Rath mé sin cearcalória agus le éon rud a bhrún mu sios an sin an féin tagan sé suas go minic ach rud atá Jackar nuair léon gail gorid leat dá agus nach níontaíonn siad leis an rud tá tú choirnúil nó go mraithan siad gur chóirdeit cinseachtaí ana bhar rud ag an mín an cúlra tagamó cúlra anna covádach anna catlachach agus ní áiltítar rih an caint margheallar an gnéis agus fiú tá sé sin an so chaithe tú brisin amach as na rubric sin agus as an cinseacht agus tá agam go sin táhachtach de chuid filiocht na híanach is cuma tá tú gáil choristeach ar ganné an má scríban tú is stáilm a caitú a bheithrógra agus caitú sais de éan na héan nó an tló ceart mar a thug Sean Reardon ach ar bhealach ní bhaineann sé lomsa is duine mé as measc mílte na mílte Díneach just tagan an iliocht tríocht so níl anit mar ileach sais man chumarsáid na rudaí mar is sais mothán iliocha tá I gceist go mrahamach tá ceisian an spéisiúil margheallar agus go háirithe híomh na naisceán bhí sé éasca go leor nó nar hiig cuid mé eilech natáanta ach an sin ar lééis siad an bearla is tó agus níhé go bhfuil aon rud ró chun spóideach an fósaíonn. I mean, sílam go míon rá anna ciúin go generalta faoin fér haithí a bhíon acu ar anna chud rudaí. So, mar ní bhíonn siad géirí churas Jackar chuoine eile agus ní bhíonn siad géirí an airne searamh béidir in sin de gcónaí, but breathan sé. Go dé do bhharú léon faoi sin na Ciara? Braham, well, dús dúir tú an iarna chearmh an sin ach braham I do chud filiachta is féad leat an iarna arách, ní bhíonn sé searamh riamh mar tá bailach có bíon na god lefocail bíonn sé có galánta ach is tócha dumsa bha mé agus mé a scríomh gneaci mé ar eistir cinál agus ag an tús nach rapping in acha leis an iarna, beidir gnéon iirecht rud ag an rá ach go méid anna chuid fágtha ar le taobh agam ach inis agus mé ag scríomh le níos mó ama tá mé níos sásta beidir an cloch sin a fiochas suas agus fiochan cadtá híos faoi is na mothúcáin grána a léirú nó just an taithí grána a léirú agus cínta bhreathá cinál tuis go mín an irid sin fearr ag scríomh filiachta nó a scríomh go generalta nó a fáil níos mó arda as a chud scríomh nóirta go méid leisce t mar bhean a bheith tuairtamach faoi
de stadas mar bhean lí mar nach ábhar roiheasa ach in ar braham gohfuil beidir ahrú tagí nó beidir nach choláin nach go mis tagí níis ach is bralam tahi na man a léamh agus just fálamach brahan siad san faoi chus freisin nó is fu lo é sin freisin nó a lehéide sin so tá mé déanana bhéocht a níos mó de sin a léirú i mo chud filiachta is a bheith níos anricha. Agus beidir an ábhar sin. Beidir go léhí mé cúpa dáin inis féile an léile. Cléistáil, Okay, go bra. So, query mé hain I láthair beidir. So, is mis an scríbn ar cónathe le DCU im Líana, so cílín sé go mé gobar le Caitríona, well, bhí mé, níl ceadagann san urgan mór an le déine. Ach, bhunig mé an ihe Mike oscailte rec, roint blion ó hen cúig blion ó hen inis, agus bíon filiocht ó bhéal, rap, ceol, scéalta agus roint eile le clostáil ann. Tá mar chud filiocht a leite gom in New York, I London, sa Brussels, sa Tulin, agus sa Bhaile seo in Éireann, agus inis an idirlín freisin ó bhí mí an bhórta ann annach chud. In gabhfuil san níide ceapú mé ima ambassador le oras scríbnóirí in Éireann, agus imasc mo chud comisiún áirítar RTE, BBC, TG4 agus the Irish Writers Centre, agus tá mar chéad cnúsach filiochta idir lábhar gom faoi láthair, agus beidir go bhí mé coppla leid as Caitríona ar sin ar ball beag. Ach, chuir mé tús leis an léamh inis, agus bhí mé cinál spráice agus méid smíanamh ar an cinál córa a bheitcha gom le Caitríona. Bhairrtaigh mé beidir na dáanta níos séirbh a theacint agus rudaí atá cinál localach a fiocha amach, just le go mé cinál níos téma ar le ann nó beidir just ábhar play fiú idir mé hain is Caitríona ar na difriochtaí agus na bailí difriúla cumimidir ag play len ar dahí mar bhrá. So an chéad dáin a léihí mé ná cean dar bannam dáin crá agus ní dóm gohfuil sé seo rovilis mar gáin mar deirtha ach tá sé beidir ar an múnla a bhíon sa gom go minic agus sin cinál I buin úsáid de as an bhiliocht le fearrig a léirú. So, seo dáin crá. Seo dáin don na maná a híon ina néanaar go paibli. Seo an dáin a freaban I mo chrí de gach fear gan íri. Fér a ecin ban, is a ecin folús. Paul le líana. Cuire oscailte beag bán ar an miantasa. Fér nach digan an difriocht idir córdúil agus lethlasach, idir ciapa agus radaracht, idir spríúil agus bagarthach. Seo dáin crá. Níl wem hello ará, níl wem córá, níl wem ligantarm go bhfuil mé a goire, níl wem de bhud, glach an nud. Wetse, níl wem einrod, níl wem sílat, níl wem lílat, níl wem einwint in ein slílat, níl wem de bhud, glach an nud. Wetse, níl wem einrod, níl wem dioch, níl wem bhebuach, níl wem go gapá go bhfuilmid le foc, níl wem de bhud, glach an nud. Wetse, níl wem einrod, níl wem de bhud, glach an nud. Wetse, níl wem einrod. Wetse, níl wem einrod. So, an piasa sin, tá sé spéisial ag an astrúchanta. Cur mágad. Níl mé chun é astrú cé go sé astrathe gom, braham go sé anna ghairbh méle margheall ar is docha macalí na vocal just úsátar iad mar vasla. I méle níos mó mar in ghilge braham like tá bud ann agus ball curpa é agus ní úsátar mar vasla an éiri sin é. Ach má tá tú chun glán astrúchan í dhéanamh tá sé anna ghairbh.
agus braham go gaiilen sé chud den chucht as sin. Ach sin dá an crá agus beidir léir an gginál ferige a vínt im chud féochtta ó am go chéile. Ach tá mé chun mar dúirt mé cinál dul ar astra eile nniu agus Tásáid mé sin arrás ar fad mar tugann sé cead don bhean dúil tú rud nach darlíonn sa saceocht ní choirí meisteachar. Ja, tá sé spéisiú mar is chud den saoil do bhean ar bit é tócha a bheith do chuid ord, daoine bheith chuisteach ar agus ag leirg do chuid ord. Ach le roiint míana anuas ní raibh sé sin ann, ní raibh mé an we I dtí tábharna, ní raibh mé ag cluban na ihe, ní raibh mé in átainna go meach daoine cinál do chiaapa sa chuí céine. Agus tá sé spéisiúil just go ratham cinál difriúil faoi chur péin, agus faoine bheith I láthair nuair nachhfuil mé I leor slua, nuair nach féidir le duine graim álarm, agus nuair tá meas ga chafa go tá sé an éagsú braham ach sin scéal eile. Inis tá mé chun cean léamh dar tidal téas fiacla agus buineann sé le deire cadrih. Téas fiacla. Rith mé as téas fiacla aniu. Ní raibh smidir fágtha sa túb. Chordig mé gach cófra sa tach ach ní raimsigh mé tada a dhéanach an job. Faoi bhrú, scríab mé mascúab ar an galúnach láimhe, agus líonú a bhéal le subal teamh láidir agus géir bhlas do dhearmada. Ceacht fálamtha. Níl éon ní ar éon dul le téas fiacla. Nar a scaramar a chrí, chordig mé ionadí, ach droch flas a bhí orthú ar fad. Ceacht fálamtha. Níl éonne ar éon dul latsa. Is trua nar hiig mé sin, so le rith mé as. So le rith mé as. So le rith mé. So, ní raibh mé chun astrachan léamh. I actually wasn't going to read translations, but since you did, Caitríona, I think I might for a few of these actually. So this one's called toothpaste. I ran out of toothpaste today. I twisted and frubed the dimpled tube to no avail. And despite looking, I found nothing in any of the house's many presses and drawers that could fill in for it. But I was in such a rush that I rubbed my brush on the hand soap and lathered up my mouth in thick white foam and unforgettable chemical taste. Lesson learned. There's nothing quite like toothpaste. Achrí, I hate to admit, but when we split, I searched for a substitute, but no one would do. Lesson learned. There's no one quite like you. If only I knew that before I ran out. Before I ran out. Before I ran. So, léirí beag is tócha deire cadrih sin agus a bheith cinál críbriste in taréis beagán ama, orintanta ní héigeann tú ag an am cad tá déanta agat agus féic tú siar le áféile. So, in chéad dá eile a léihí mé ná ceann anna gharad dar bannam Ciara Bhillis, agus tá sé bunathe ar an dá subhillis le Séamus O'Neill, agus buineann sé le Cullen na man, agus heasta go mé léamh tuis go muineann sé le místrú, agus go an irid sin, well, aspacainte is tócha faoi vístrú, agus go raibh cainte ann faoi nuair bhí an fógra Tampax sin I méil an phobal le déine. So seo Ciara Bhillis, agus léihí mé an bundáin ar dús. Subhillis le Séamus O'Neill. Bhí subhillis ar bhoscrann an doris, ach bhuac mé an curry anna madairig, mar smuoinnig mé ar an lá a bhés an bhoscrann glán, agus an lámh bheag ar iarraí. Agus an dá lom ná Ciara Bhillis. Bhí fuil frimethe ina smáil ar ma bhríste, ach bhuac mé an curry anna madairig, mar smuoinnig mé le háthas cé nach raibh ma bhríste glán, go raibh lámh bheag ar iarraí.
So tá sé ceapí a bheits príomh agus granmhar agus tásúla gom gur féidir le místrú a bheits príomh agus granmhar. Agus críic nói mé le dáin beag ar ábhar éagsúla ríis buinn sé seo le éid bhí mé páirteach I dogra le fila ón Ratan beag agus fila ó Alba agus bhí mar ag play le nar deangacha hain agus I brandú ar cheangacha chéile agus is dócha Caitríona dúcha se bhí an tú burt agus dalam me se gailgin ar bhí mé ní sinne agus mar sin tá mé gcónaí ar an imol agus ní bhraham go muinm le saoil na gailge I gceart agus braham a gcónaí cinál localach faoi so agus mu a caint faoi na bheith localach seo bailach go bháin gohfuilm anna localach ar fad agus tá sé spéisiúil mar mátá gailge agat braíon daoine nachhfuil gailge acu Earth ar nós go gapan tú go bhfuil airíonn iad leat nó rud éigen in ammantí just go gapan tú go tú níos fearr na iad nó go muineann tú le saoil na gailge ach an rud ná má elamíonn tú gailge agus mar bhfuil buinte go leis an teanga ó thuchas braham nach mai tú nach féidir lumsa arénos a bheith kind of I grílór saoil na gailge I gceart riomh agus ba mé go óní cinál localach faoi sin ach ní léon neart go méir so seo dá ar an ábhar sin. Anna bhí eile ar fad. Is mise an sionach urbach, geobalach le chrobalach ein súlach. Is iontach le muinter na cathrach spléacha ar amáil, meabhrú dómh gur ann fós, dá neoin nó dá nanóin. Is mise an sionach urbach, cuimhíoch I ma bhaile hain. Is muirge mo scá I bhd sa crón trá, ach a ggóngar, ní lonamach instant cheang de scéal me hinsir sách. Scríab fuilach kebab ó na chlúdach le mo chrúba, líam ó bhfuil glústáin de rúthair. Curor, is mé a tort rúd frí chrankach, blasam rian fulla an dúchis ar me cheanga. An sin, Tám is sealag fao cheolas gealaí I ngeirt fér, gan chancrít úr ná sailse séirge. Dúche nach bhacha mé chuithe. Nar bhrálam a bheith I me thionach ceart túche. Lonrach, dosach, ja bheithach. A different animal. I'm the city fox, tatty, thin-tailed, gouge-eyed. I slink on concrete paths and draw gasps from urbanites who are stirred with the reminder that despite all, I survive. I'm the city fox, exotic in my own home. My outline is dignified when traced from afar in twilight, but when scrutinized, I'm a sparse translation of the full vulpine. I claw open wrappers of discarded kebabs. I dodge the hazards of growling cars. Down an alley, mid-pounce on a rat. I feel my instinct flash hot, and then I'm giving chase in a moonlit field, away from buzzing lights and cold concrete. A memory of a place I've never been. I'll never be a proper country fox, bushy, well-fed, gleaming. Agus sin a méid a weimse anis. Gur maith agad Caitríona. Rá sanna spéisiúil ar fad, yeah. So, I mean, tá na héamháin a bhí agad sa dá dearnach sin anna láidir ar fad, agus léironn siad sais passionate agad don teanga go maith. An bhéadtín ceiste gur cén fá go scríbann tú a scéalga tuigim gur ceist í seo nach daithníonn na fillí gailgeach. Is tócha, well, I mean, tá sé ceart go leor, mar is aisteach go mbeadh sé scríomh an Gaeilge ar chlí, mar ní léon chuid de a héal in Gaeilge go nádartha, téim amach agus lurgaíam deisina an teanga leirt agus an teanga úsáid. Is tócha, bhí tusa caint ar na gotaí, sa bheith tócha le gotaí na Gaeilge, agus cínte, nuair thosa mé a fáil an Gaeilge a gceartnar bhí mé 2 nó 3 is an rud a chur faoi dríocht mé ná
nas kinda idir na focail. So, go bhfuil cóhacail ann agus go si bunathe ar cá éagsúla. Agus nachhfuil sé sin ar fáil sa chuí céine i méile tuis go bhfuil béirle ag tarint ar an éiri sin teangacha. So ní bhíon an éiri sin ghail idir na focail sa chuí céine agus is dócha just greibh mé faoi gasa agus sin agus ag fuman an teanga freisin. Go mai agus just ceistile an rahan tú gohfuil tá a pís beag níos óige na bheis ach an rahan tú go bhfuil de glúnsa fiú níos mó abalta lorte amach marhealar rudaí na mar a bhí Virginia Beidir daine a bhí bhfuil níl mé géirí caint marhealar bhléanta agus gluúata ach an rahan tú gohfuil na mrá óganis gohfuil an rahan siad Beidir gohfuil na mrá tá Beidir 10 mbliana nó 20 bliana níos sinna gohfuil siad ró cinnal ciúin faoi cursaí agus nach seasan siad suas nó bhfuil in warú legat marhealar sin. Níos gom ceapan, grab annach go daoine an na chrógas na blianta a chuí roing agus, dar nó le déine for Van Bolen bás agus fi siise tréis, just an cosána legan amachchas tóga de ban ili má ceadítir an foto sin a hánig ina dia agus fi si ionta chróga agus thos si scríb ar rudí, ní higan mu den is tóga, ní féidir lomsa tiiscint céó difriúil a bhí sé go raibh dáanta ann ar na téimi sin. Tuisgur rud nádortha domsa é. Ach tá mé ceappa gohfuil marialar na meán hóisialta is maithlinn sa lá tániu ann leir amach faoi égóir agus rudí mar sin. Agus dar nóí tá na dáanta a lé mé nniu fi si cinál garid a gomrád le anna chud is an dáanta dhéanam. Orintanta bheith dáanta lom idir 3 agus 6 nóméid ar ad. Ach braham go sé sin má golóir ar táú sa seomra le duine ach ar íseán ar lína braham go sin níos fearr just iad a bheith níos gcuirde. Ach leis an bhiliocht ó bhéal tá nascán idir a bheith caint ar ábhar just faiban sa soci is le héidir sin. Agus so tá sé sin ann i mo chud filiochta agus tá sé ann in anna chud den iliochta cluster ag rec agus ihantí eile atá cosúla rec. Agus tá mé buinteach le grúpa eile cóirgrúpa alín dar bannam éireach atach gcuilech a chuir mé héin agus ón McAvoy ar bon níos túisce an líana. Agus dar nóí mar bunan agus taihí na máin tá taihí an duine atach tá sé éagsúil agus níos rud ar le rud sanúil é bíon daoine tá éagsúil ar an tóran agus táid géirí just is socha elementí dar síl a chuirt isteach go dtí an lór, is rá hello is an doing agus seo mar bhrahamid faoi rudí agus caihamid is socha éanamh ach cinnte beidir nachnéing é sin dá mén bio 4 go bliain ó hin, 5 go bliain ó hin. Is omí difriocht atá im a héil tuis go mé bio san am a láthair. Go mai agus hat sin na hasraán go mórlam sa céir agus rinne an job orthú conas mar a bhí sé de astraán a dhéanamhar de héir héan rap mé go rón na rihamí go hanahha agus na riimene. Mar sin Bhí mé chun an ceir sin a chur airt mar tá bhí astraán dasa léite gom ar spanadóireacht. Ach an sin tá ceann le Peter Fallon dar nó sa leabhar. So chuna sa bhratú bhí sin ar bhratú greibh si greibh an ceann rinne Peter an éagsú. Is sto go bheith ar an bhécant ar an cean generéis ach hat sin na hasraán le Peter lomsa agus just gur thug sé beoch difriúil don dá bhreath mé agus an dóid go dtigann sé an coolir túthe agus mar sin de so rinne sé an job ar an cean sin go háirithe scaladúirt leis na rimen agus mar sin de so sin lom.
an togra leis an villa Ivor ap Glyn agus an sin Peter McKee ó Alba an virt ile sin Vimer déanamh astrachan chanta chéile comá agus fi sin an spéisiú agus bí an céadú dumsa go raibh beidir gur astrú dá nó rólum ach bhí anna chudul dénta agus bhí mé an brandú ar Gaelic agus rinú in Albanis freisin agus fi sé an spéisiúil agus mar dúir tú tá tú leoclach nar tá duine déanamh astrúcháin neir de chud filiachta mar beidir nach mai an dá mar géine san astrúcháin a caihí tú cinál de anama chuir leis ar slí agus go honúil déanam astrúcháin ar mar chud filiachta hain ach ní is gom in our era in amantí braham go láidir gur astrachan é cean amháin agus go bé an bundán agus an amantí an chuige a bhín sound agus an amantí an béirle a bhín sound agus an amantí bín siad ar cóchéin braham seo an dáin céine sa dáhanga ar lí le tá si comach céine lena chéile ach is cuihanm gur chuúla méid drí na ní Cnéad ará gnéanaan siise an tastrachan agus an bundán le chéile go bhíon an piece of paper nó an doc nó go bhéir a bhíns ó sa cóir ar ruscailt agus gin si obair ar an dárad le chéile agus mar an dhéanach sé sin nach meic sin an éanamh so ghlach mé cóirla as sin agus déanam iirecht rudí a dhéanamh ag an am céine agus in amantí mar an animation ní bhaci mé le astrúchan éanamh. Tá sin fear spéisiúil agus bhí an cean sin ní luam de bhd an cean sin nó dárá tá sé sin tá sé cótáhachtach don luúin seach sa gach luúin ban a bheithan an níthrá agus an dúil tú agus bheith hinil soléir faoi cheasan muid agus cabhan na teornacha agus is tócha go stairil go rosáis eagla ar na mrá bheith ró díireach agus iad I géirí iad héana chosint ó na fir nó dúiltú duna fir go rosáis eagla oring gomach farrig ar na fir so bhí oring sais sláine amach nó sais a chuir tú trasna an mí compór agus an bhíon na soga agus é sin nach bhí sé anna soléir agus anna láidir bhreathnaí so sé sin ionach táhachtach agus ionach spéisiúil gahar é ggóhéics anna chuid na rudaí tá amrá orthe folingt síl príomháid agus síl biblí agus béidir ag tuairt an ceart don bhean é sin rá amach go's ard go glan neamhhealamh níthe. So bhí sé rás, Gur mí rága. An garíonn sé leat na dáanta scríb marhealar na téimi sin an mrahan tú go nairíonn leat rudaí choranú agus is scoile le rudaí deacra uanta ar an dáid sin. Braham gur mó ionach é domsa mothúcháin ar bit choranúil ach mar dúirt mé bhí nós ann agus tá sé go tréin san ilíocht ó bhéal fearrig a choranúil agus ceapan gur beidir gur hit mé isteach I bail ar le nach raibh mé sásta scríb faoin na mothúcháin níos buige nó na mothúcháin níos dearfaí ar slí nó gus rudí ar nachhfuil códíireach mar tá rud éigean códíireach faoi airdig agus tá sé cósoléir go tú mí hásta agus gorála é sinna léirú agus go rud éigean uafásach ag tarlún agus caiú an dáin seo príomh ach leis na cí eile tá sé cinál tain si timppla agus d'ir tú is bralam gur hála sé seo ach nó nach eisteach an chud seo tá sé níos oscailta agus bhreamé a bhád a radró ar taspáint nuair a scríb mé na rudí sin ach ceapan go méid trééis techt timppla sin beagán. Sin an fágrad méid chur ceiste ar faoin a bheith ar taspáint nó faoin a bheith oscailta iad a chud féireachta mar bhreamé gnearna tú ón túsé go raibh tú níos sásta scríb faoi de haithí hain nó de bheith níos oscailta gan a bheith I bholach taobh hir de airig nó rud éige mar sin. Gur maigad, anna chuid na dáanta scríb mé iad agus ní róméid smaoineh go leach aine iad blianta ó hin ar scríb mé rudí óra agus scríb mé iad ar wahiile
sais toras sa teanga a dhéanamh cumáid ag an sin. Se agus is tócha an rud marall ar an airg na cadatá taobhíir den airg ná an gortú, so go minic sé an gortú tá taobhíir den airg ach. Tá cúpla dá farigach agam fásta ach léim amach iad an gú séomh ar an de, so bhfuil sin actually farigach. So agus tá sé go maiid an cead sin a thuirt sin am rá bheith farigach freisin, you know. Mar minic ar, you know, go nearna cinseacht ar female aggression. So tá sé cin an táhachtach go an réimse omláin maithúáin ar taisbáin is soga nó ágainn le choranúil. You know, mar níos a go maníon tíam leis, you know, an meón dearfach a bheith gcóíart a mín caiithú bheith kind of fearneach go maiach agus réalaach soga. Cínta. And níl chuach go mar mór an fili atá dearfach a gcóí ar aonas. Well, is socha go bhfuil taí chuig deire na híthe an seo. Ba bhán an buchas a gáil leat as sa bheith linn, is a go bhfuil tú anna gnóthach le léachtaí agus chuir de bheith ar lína le déine agus tainach chuise sin éascairt. Gur míle maigad as an chore hira agus chorón ónéile héan agus asta chujama héan mar tuigem go míon tú héan anna cruúógach agus braithach leis an fosta tágad go maiid ach bhí sé sin an taitnmhach agus anna spéisiú Lordslaat agus gcónaí jazz, you know, cóúd ar fille eile bheith agad go maiid an rudí a phlé mar sebríonn sé sin an taithí soca. Is anna bh Harlíonn sé agus go thuirtha láthair na thura ní bhíon ag bualadh le mór an scríbhneoirí eile mar a bhíon a déanamh ag léamh filiochta nó ag rec nó ag féaltaí nó a lehéad. Agus bhí sé iontach rudí a phlé beag an leat inniu agus gur míle maithe gcuibh ar fad sahaile tá fécht ar seo tásúla go gcuil si bhar fad i mór bhar sláinte agus glána bhar láha agus you know, nach bhfuil an vírus ná an díon glasáil do bhar múla go road Trump. Agus sin é is tócha. Go muine sibh solt as an gcuid eile den éile an Red Line Book Festival tá mé ar an ólascuil anna chud imachtaí iontacha ar siúla acu agus go mbeidh siad ar fáil ar an idirlín ina cumála sin. So sin é weimse Ciara Ní É agus Caitríona an bhfuil aon rud le rá go seachas gur ceart a rií do leabhar a cinach. Míle buchas as gach duine sahaile a déis linn agus tá mo leor ar fáil ar an Sibh Idirlín Gallery Press sa ma hen sibh go dtí Gallery Press agus go leis cil mar an sibh ar sin the talk of the town an teidiltá ar so www.gallerypress.com. Gur míle maigad. Níl leabhar ar fáilagam sa go fólín ach tá rudí ar an idirlín an gachátegam, so is féidir libh teachtarm ar an idirlín tá mé gachát mar Mise Ciara MISECIA so tá blog agam ag WordPress á Twitter agam agus YouTube agus tá glór féileachta agam ar YouTube freisin. So sin é gur míle maithagah slán inis.